Te has perdido en un bosque y tu única forma de sobrevivir es pasar estas pruebas. Primera prueba, si alguna vez te has perdido en un lugar desconocido, estás eliminado. Segunda prueba, si no sabes cómo encender una fogata sin un encendedor, fuera. Tercera, si no puedes identificar al menos 3 animales que podrías encontrar en un bosque, quedas eliminado. Final, resuelve este acertijo para encontrar tu salida. Tengo ramas pero no hojas, y soy el hogar de los números. ¿Qué soy? Responde en los comentarios y veamos si sobrevives.